Karbi Students and Youth Council Howraghat Regional Council atum chepatirpi ponsi kedamtang Thangthang niphai 10 arni pen pining HSLC asatlang ketokdunji atum aphan akejoi pen lo kethan mate free coaching class kepangcheng pon. Dokmoka Basic School along kepado pon bangso free coaching class along KSYC Howraghat Regional Council atum pensi chepatirpi pon. Bangso ahut jasemet ingdeng 10 lo kecharli bom mate pining angbong matric asatlang ketokdunji atum aphansi bangso free coaching class ingpu ponlo. Bangso free coaching class kangpu pon ahut alohi aman pen KSYC tiripi amei along kongchunbang Jivan Bey, dunmeiphu Biren Hanse atum chetongdun pen anparta KSYC Howraghat Regional Council ameiphu Longsodar Engleng, kongchunbang Edison Tokbi, Cultural Secretary Bidya Sing Ronghang atum pen danglok penang an KSYC asongjapo lapen klembangphu bangphi atum chetongdun. KSYC Howraghat Regional Council atum bangso free coaching class kepado pon nangkok alamthe alanglitum ahin pen kethan pon ke non kevangji HSLC asatlang ketokdunji atum mesen pen satlang tokdun thek nangji lapen mesen angthek longdun nangji pu akemang pensi pado ponlo pusi than pon. Bangso free coaching class along Science, Mathematics lapen English third a-subject si than pon bomlo. Lasi non HSLC asatlang ketokdunji atum an setame bangso free coaching class along kecharlidunji aphan alanglitum ahin pen pachini pon. Free coaching kebi pon ke lalo, ilitum Karbi asomar atum mate Karbi Anglong asomar atum kosonsi labangso asatlang along mesen pen pa-undunji ma lapen ilitum kaike sitame Karbi akhei atum sitame bang thekser reset akhei atum ason kosonsi satlang ahinat me pen, lo kacharli ahinat me pen kosonsi pirthe along kachepatedun thekji ma pu labangso kemangsi ladak Howraghat Regional Council pen labangso a-free coaching pen alanglitum patirpi pon iklo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.